Qua, sen qua a l'estero, a Riva del Garda, vedì, in fondo gh'è l'Inviolata. Qua l'è mesi, mesi che i era drio lavorar, no? Per far riqualificazion urbana. A parte che chi i è ancora fermi, perché, insoma, ma vardè, vardè come i l'à sistemada, vardè come i l'à sistemada. Se diria na bela roba, no? Ma l'è un mez, adeso ndemo a veder mejo, l'è un mez che no ghe xe. No, varda qua. No è che li porterà via, ma cartei, cartei, cartei. E adeso vardè sta alberatura qua. Eh? Bel, no? Cioè, un po' de chi, un po' de là, ma el bel deve ancora rivar. Varda che selva, varda che selva de cartei, eh? Drit. De qua, de là. Cioè, la domanda l'è, ma serve proprio che el cartel te diga de ndar drit per capir che no te pol ndar al de là? No. E i ga mes mesi a far sti misteri, mesi.